Kali ntar beli kopi mentah sebelum mulut begini kumur-kumur. Iya. Bosnya udah gedaglek dia mah. Assalamualaikum. Waalaikum ini lagi Nah, ini nih. Bocah kosong datang lagi Dari aduh. tadi udah janji mau kemari-mari, nggak Iya. kemari-mari, janji lu jadi manis doang kayak takjil. Iya, mending lu mulut lu doang yang manis. Tapi kelakuan Kita lu nggak manis manis. Males gue liatnya. Nggak boleh pacaran lu, Boy. Lu. Ya belum pacaran. Tapi kalau pacaran dulu dan nenek-nenek kan memang. Aduh, gua mah meriang malam di mari ngomong sama RT nih. Maksudnya pacaran sekarang Iya. berarti ya anak muda. Enggak gini maksudnya, jangan pacaran mulu gitu loh, kalau belum puasa ditahan Oh. dulu gitu. Kan jangan pacaran dulu. Kalau pacaran Lah, dulu ini ya mah. udah ukuran emak gua sih. Ngabuburit sih, ngabuburit naik motor ke kepan gitu ya udah buka duluan. Bener ya? Iya sih. Ya iyalah anak Terus motor banyak motor ninja ya kan. Iya. Begini pantat begini. Iya. Turun-turun berceplak. Cak gunung dua. Batuk gua. Makanya tuh jangan pacaran mulu. Kagak. Bulan puasa. Oh iya Pak, kalau puasa tidur mulu itu gimana Pak? Ya kagak apa-apa sih, puasa tidur mulu tuh sebenarnya tidur mulu. Tidurnya orang puasa itu sama dengan tidurnya ibadah. Cuman kalau tidur dari subuh sampai asar namanya lu belajar meninggal. Mati lu. Kalau tidur mulu. Kagak. Iya bener ya. Kan ada tuh. Zuhur asar tidur mulu. Wah, penting puasa gua kuat tinggal ngapa-ngapain. Iya. Belajar mati lu namanya. Udah tinggal ijrel udah gini nih, ijrel ya. Siap-siap Iya. tuh comot tuh. Ya, ya. Bangun-bangun dia udah di neraka ya. Iya, bangun kok merah. Jangan Aduh, Bang. Iya, puasa keterima kagak. Iya, mati iya. Iya. Berarti nggak apa tuh Pak? Mama. Ya kagak boleh. Gimana dulu? Tuh kan. Subuh nih, habis habis subuh terus ngaji tadarusan, terus kita tidur nih, ya kan? Terus zuhur bangun, ya kan? Habis bangun sholat, nah terus Tidur lagi. Tadarusan lagi bentaran saja. Itu kalau puasa orang itu tuh bagus ibadah, cuman puasanya tidurnya orang Puasa. ibadah, tidur orang puasa itu Ibadah. Nah, cuman tidurnya gimana dulu? Iya, jangan sampai kayak orang belajar meninggal gitu. Maksud gua kelebihan. Kan bulan puasa tuh sebenarnya bulan yang paling dicari pahalanya tuh berkali-kali lipat. Benar, benar, benar. Waduh, makanya puasa tidurnya aja orang puasa dibilang ibadah. Dapat pahala ya? Dapat pahala. Iya, benar. Makanya itu dia luar biasa. Tuh, tapi tidur jangan kayak orang mati lu. Iya. Tidurnya teratur, waktunya sholat mau ya bangun ya. Oh, Gitu. jangan gitu baik. Udah lah pokoknya kayak intinya begitu lah. Ini bocah kagak datang ini ya. Di Arab sekarang kali beli dia. kopinya. Coba samperin gua, Poy. Coba dah, sampein dulu ya. Takutnya ntar dia berdialog dengan tukang dagang gitu kelamaan. Dia kan wartawan gelap ya. Iya. Iya dah, saya samperin dulu ya Pak. Ya, udah udah. Yuk. Udah baik kopi jangan lupa. Iya, ntar lu beli kopi lah. Sampai kemari, gua kasih duitnya bikin waper. Gua pengen ngopi. Kagak nyambung dah.